panta á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominus. Nú komið ný og glæsileg lína af sjónvörpum frá LG í hátækni. Ingi, þú ert vandalega ánægðasti maðurinn í Vesturbænum þessu stundina? Já, fyrir þetta þá sem ísbúinni að hæga mig, þeir eru sáttir, ísinn góðu þar. Já, ég mjög ánægður, Þetta snýst nú það að þið uppi staðar bara hvaða liðið skora fleiri stig, ekki hvernig liðið hvernig spilast þessi? En það galdurinn, veist. Það engin sem spil hvernig við töpum í hólminum. Það menn. Hvort við höfum verið yfir einhver tíma þær eða eitthvað. Það bara spurt hvað staðan það eitt. Varstu sáttur almennt með spilamennsku liðs í Nei, ég bara ánægð með að við skyldum halda hausinn. Og við erum með spennustigi bara þannig í lokin að við gerum þetta leik. Mjög ánægð með að sjá og loksins svona það sem ég þekki af erlenda leikmannar á okkar. Búin að vera svona undir pari. Búin að vera svona eins og köttum á leiðulegu máli. Hún búin að too comfortable. En þá gaman að sjá áræðinni og svona lítið sérpinn í dag. Já, og steig upp í þessum leik líka hérna þegar á þetta halda inn undir lokin, tók sigur körfuna og spila bara fanta vel. Já, ég bara mjög annað, ég er bara mjög montinn af þessum seríu og ná að jafna þetta og geta gert þetta núna þriggjaleika seríu. Nú förum við bara að næsta leikur á miðvikudaginn, þannig að nú bara jöfnum við okkur fram á miðvikudaginn og leiðréttum þá hluti sem við ætlum að gera betur. Ertu eilítið bjartsýni fyrir þann leik eftir sigurinn hérna í kvöld? Það hefur ekki verið gott að vera með 2-0 á herðunum í þeim leik? Nei, það hefur aldrei verið gott að tölum. Eins og ég sagði við hérna í laugardaginn, þá hef ég alltaf verið bjartsýnn maður og ég mun að vera meira það áfram. Og ég bara hef mikla trú á mínu liði að ég verið undanúrslitum og það getur allt gert undanúrslitum, þannig að það er bara núna tími við það að standa sig. Við erum bara til það. Á hverju þetta skerpa fyrir næsta leik? Ég það bara skerpa því að það er takan alltaf of mikið af sonarhúsum, þó sem við séum í svæði. Þannig að við þurfum aðeins að skoða fæstlutina sem vorum með þar. Og já, það er svona staðista sem mér fannst. Það þarf að fara í ísbúið þessu bara að skerta einu mísum alltaf haldið bóta? Það gæti vel verið kall, hitastíði og púlsin er það ára. Það gæti vel verið með að taka gamla ísinn. Eru gangu vel næsta leik.